quiero. Mi mamá es una mentirosa. ¡Yuli! ¡Yuli! ¡Esto es terrible! ¡Charlie nos quitó la paloma! ¡Dice que se va a vengar de ti! ¡Mejor escóndete! Yuli, no pensarás ir a buscarlo. ¡Ten cuidado porque te puede golpear! ¡No seas tonta! ¡No vayas! ¡Mejor vámonos! ¡Te digo que no vayas! Me enfrentaré a Charlie. Díganme, ¿dónde está? ¿Con que sí, Yuli? ¿Te has burlado de mí? ¿Burlarme? Tú de tonto que te dejaste engañar. ¿Qué dices? Será mejor que me regreses la paloma. Estoy muy disgustado. ¿Me la vas a pagar? Ah, sí. Pues ese no es mi problema. Así que regrésame la paloma. ¿Pero cómo? ¿No tienes miedo? Ya te dije que me la devuelvas o te pesará, Charlie. Oye, Yuli, espera un poco. Déjame en paz. ¿Cómo que déjame en paz? ¿Me las pagarás? ¡Espera, Jerry!